Анюта, ты себе не представляешь. Я сейчас улетаю в Гагры с самим Якиным. Агәыԥ Абааҭа еиҿкаан 1984-тәи ашықәс азы. Уи ибзоурахеит усҟан Гагратәи араиком актәи маӡаныҟәгаҩс иҟаз Енвер Ерасҭ-иԥа Қапба. Агәыԥ Абааҭа еиднакылеит 10-ҩык амузыкантцәа. Уажәы-ушьҭан бааира сазыԥшын. Сгәы исуан ишеисо еиԥш амшын. Сылаԥш уашәик ирыхьӡон. Сахьгылаз зегьы рҟынӡа сыԥхьаӡон. 1985 шықәсазы абра Гагра сааит аусура, нас абра афольклор гәыԥ ыҟан, Фырҭын, аиҳабыс ара, усҟан первый секретарь уҳәозар, амаӡаныҟәгаҩыс еиҳабыс дыҟан Енвер Ерасҭ-иԥа Қапба. Аԥсуаа аҷкәынцәа еизганы, егьин усҟан ара ақырҭқәа рацәан азы, абас дҳаԥхьан, сара агәыԥ еиҿыскааит, аестрадатә гәыԥ, Оҭар Хәынҵариа афольклор группа, агәыԥ, нас, Афырҭын аҿы аус иуан. Агәыԥ иаман ахатәы репертуар, урҭ реиҳарак Оҭар Хәынҵариеи Русҭан Канџьариеи рашәақәа ракәын. Абааҭа аԥсуа естрадаҿы рцәырҵра аҵак ду аман. Урҭ иаԥырҵаз ашәақәа иахьагьы азыӡырҩцәа иргәалашәоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашәа «Уахаҟара». Раԥхьа ари ашәа анысҩы Оҭар иоуп раԥхьа иазыӡырҩ, игәаԥхеит, иҭаҳаҩит, Гагроуп иахьҭаҳаҩ, усҟан аурыс ҷкәынцәа абра иҟан, аус, аукцион ҳәа агруппа ыҟан, аус еицаҳуан, убарҭ схы иархәон аҷкәынцәа, убра раԥхьа Гагроуп иахьанаҳҵа, 1986 рзы еиԥш асқәса. Гәырҩак ыҟан сшымаауаз зысҳәоз, ҭыхак сыман маӡа са сзыцәшәоз. Гәыӷрак ыҟан уа сырԥшны сызмаз, еҵәак кыдын зыбжа лашауаз. Убри иманшәаланы иара ахала, абас саԥхьо-саԥхьо, иара ахала амелодиа схаҿы иааит. Еҵәак кыдын зыбжа лашауаз. Абааҭа еснагь рҽаладырхәуан Аҟәатәи аестрадатә фестиваль. Ибжеиҳан урҭ аԥхьатәи аҭыԥ рыцеиҩыршон усҟан рырҿиаратә конкурент хада агәыԥ Дад. Заур Зыхәбеи иареи сареи фышықәса ус еицаҳуан, Тҟәарчал саныҟаз Аԥсилаҿы, егьи нас, амнисиа ицәамхандаз сара ицәырызгақәа убарҭ сааиеҵамхо ҳаныс, Заур уи дҳаракуп, уи ибжьы ыҟоуп, имелодиақәагьы ус деиқәшәоуп, аха абни еиҳа ҳаицәамхандаз ҳаргьы нас, ҩнапыкала, ус иҳәоит, ҩнапыкала ҳнеиуан абри аус аҿы ибзианы иҟаҳҵап ҳәа, ус ҳзаақәшәалакгьы ус иҟаҳҵаӡомызт. Нас ҳара Абааҭа агәыԥ иҳамаз хҩык-ԥшьҩык ашәа еицырҳәон. Авокалист ҳазырҳәо еиԥш, хҩык-ԥшьҩык ашәа аӡәы имацара асольни ҳакәымкәа, арыӷзарақәа, абжьырацәа ҟаҵаны, абас убри ала хәыҷык ҳарылукааратәгьы ҳаҟан усҟан. Ахәыҷра, умҵәыжәҩақәа еиҵыхны усхала, умбои, сгәалахәыцба есааира аҽархы. Нас аԥсуа шәақәа иуҭахзаалак хыбжьык ала иуҳәоит, аха егьырҭ агәыԥқәагьы ирҳәон, аха ҳара иаҳа абри, нас, Оҭаргьы уа иџьабаақәа даараӡа ирацәоуп, бзиа ибон абри абжьқәа рацәаны иҟаларатәыгьы, нас абри аԥсуа мелодиақәа агәыцә дҭаланы абни аԥсуа мелодиа уажә иахьатәи, нас, аӡәгьы игәы нсырхар сҭахым, аха иахьатәи ҳашәақәа, аҿар ирҳәо ашәақәа, ибзиоуп, егьуп, аха нас ус ҳдәықәлар, ҳмелодиақәа ҳарҟәаҵны, егьырҭ амелодиақәа рыла ашәақәа, сара, бара, убри сымҳәар сгәы иауӡом, избан акәзар, сара ҳаԥсуа ашәа ажәа ыҟаӡам. Сара захьӡу аевреицәа рыхьӡуп. Барагьы ус иҟаӡам. Убарҭ ажәақәагьы акалашәа ҳазнеиуан, еиҭырҳәцааны, иарԥсуаны ҳтәала ус ҳазнеиуан. Ишалҵ сыздыруам, мамоу. Уахаҟара ба бара смазхыц, уахаҟара сҟазшьа зысмазхыц, уахаҟара бзиа бсымбаӡац, уахаҟара быԥшӡаны бҟамлац. Русҭан Таиф Аџьба иажәеинраала иалхны ииҩыз ашәа «Уахаҟара» раԥхьа ицәырган аԥсуа естрадатә фестиваль аҿы, уи нахыс ажәлар ирылацәеит. Убраҟа иаҳҳәеит, ауаагьы ирыдыркылазшәа ҳгәы ибеит. Нас егьыс ҳцан, ателевидениаҿы иҭырхит аҷкәынцәа, убас иаанхеит аҭоурых аҿы. Агәыԥ еиднакылеит 10-ҩык амузыкантцәа. Усҟан амузыкантцәа ҿарацәа рҭеиҭыԥш ихнахуаз рацәаҩын. Дара ҷыдала иазнеиуан асценатә маҭәа. Хымԥада, даргьы иазхьаԥшуан усҟан аҳра зуаз амода. Иаҳгәалашәарц ҳалшоит, иара уи аӡахреи аԥҟашьеи, иара аформа амаҭәа еиҳа иҭбаан, еиҳа ажәахыр змақәаз аелементқәа ацны, еиҳа аԥштәқәа рылоума, иара абаза алхызароума, еиҳа ахаҭабзиара змақәаз амаҭәақәа ракәын. Уи аамҭазы иаҳгәалашәарц ҳалшоит, рыхцәы рҳәны иҟан, рыла ршәон еиҳа еиуеиԥшым аԥштәқәа рыла. Уи аамҭа, иаҳҳәозар, рымаҭәа, ҵаҟтәи амаҭәа иубканы, иқәаны иҟазар еиҳа ипаны, нас еиҳа рӡара иадшәало ахьӡи асилует иацныҟәо еиӡахызар, хыхьтәи еиҳа иҭбаан. Летучая мышь ҳәа иҟоу аӡахра, убри аелементгьы уи аамҭазы иҟан. Текстиль ҳасабла иаҳгозар, уи трикотаж, шёлк, еиҳа асинтетика злахәыз аба иаларҵон уи атекстиль усҟан. Ҳара ҳАԥсны аҟны иазгәаҳҭозар, иаҳгәалашәарц ҳалшоит, архивума, иара ус изгәалашәақәо ҟалар ҟалап, афестиваль ҳаман Аҟәа, аколлектив Абаҭа, даара уи аамҭа иақәшәо ицәырганы иқәгылт, иаҳҳәап, иршәын зегьы еиԥшыз, ишкәакәо иҟаз акостиумқәа. Дара уи убасҟак рцәырҵшьа убасҟак истилины, уи амода иақәшәаз цәыргаланы, ну, иҿыцӡа цәыргаз коллективхеит убри, убысҟан даара иалукаау коллективын. Сахьырбалакгьы уахаҟара ҳәа, нас аҷкәынцәа лафҵас ус сарҳәалон. Абзиабара иабылуаз ажәақәа ианаалоз амузыка анаиу, азыӡырҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уимоу, уи ашәа иабзоураны иҩызцәагьы ихлафуа иалагеит, дабаҟоу уззыԥшыз ҳәа. Уара уани уԥҳәызба илызкны иуҩыз ашәа уҳәалогьы, нас ус аҵәы ансылархуазгьы ыҟан. Нас уаазыӡырҩуан ауп изыҟало. Уажәы ашәақәа рацәоуп уаазыӡырҩуа, уи аԥеиԥш аманы аҭоурых дуаҿы инхоит ҳәа исзыҳәом, аха макьана нас ауаа азыӡырҩуан. Исаҳалоит, амашьынақәа рҿгьы егьи еиҿарклоит, изыӡырҩуеит. Уажәы-уашьҭан бааира сазыԥшын. Сгәы иҵуан, ишеицу еиԥш амшын. Сылаԥш уашәақәа ирыхьӡон. Сахьгылаз рҟынӡа сыԥхьаӡон. Есыҽны ашәа ҿыцқәа цәырҵуеит, ани иацы ирҳәаз иахьа ибзиоуп, аха уи нас даҽакы, даҽа шәак иаҳа еиӷьушәа ус угәы иаанарганы иуҳәоит, егьиуеит, аха нас ани иара ашәа бзиа ҳәа иҟоу ицәырымҵыр ҟалаӡом, зегь акоуп, уи 40 сықәса ҵыргьы абарҭ ажәытә ажәлар рашәақәа шмыӡо еиԥш, ус ашәа бзиақәа нхоит. Уажә башаӡа саркьа саҩызоушәа збоит. Шьҭыбжь ӷәӷәак агозар, нас убас асоит. Уажә башаӡа саркьа саҩызоушәа збоит. Шьҭыбжь ӷәӷәак агозар, нас убас асоит. Угәы ҭыӷьӷьа, аԥсуа ҵас ишырҳәо еиԥш, угәы ҭыӷьӷьа, гәыла узнеиз аус изакәызаалак, иашәоума, иженералума, уи нхоит. Угәы ҭыӷьӷьа, нас абас, вот, зны-зынла иаармарианы ианыҟало ыҟоуп, зны-зынла иуҩуеит, нас уаназыӡырҩлакгьы ааԥхоушьо, нас еиҭа даҽакала уалаго. Егьыс абас иаҳа, нас, ҳазшаз иаҳзааигәазар акәхап, уажәы са стәаны абри амелодиа ҟасҵар ажәлар ирзыӡырҩуеит ҳәа ус иҟамлаӡеит. Абарҭ аҷкәынцәа ишырҳәаз еиԥш, саргьы иаармарианы изҩыз абас, нас инхеит, ҳәашьа сыздырӡом. Ашәа, ажәақәеи амузыкеи абзиабара иагәылганы иаагоуп, аха уи азҵаара аҭак аҟаҵара автор мап ацәикит. 30 шықәса ашәа иаҵаз амаӡа иаанхоит иахьагьы имаӡаны. Амаӡа ҳаус иамаз, ну, са сызхәыцуаз ала абас исҩит, иҟалеит, иманшәалахт иара ахала. Ус уажәы уа иргәаԥхандаз ҳәагьы ашәа зеиԥы, сара изҩқәа абас сгәы иҭоу ажәа, ажәеинраала санаԥхьалак, нас абни амелодиа ааиуеит иара ахала, ажәеинраала бзианы иануҵалак, шьапыла уцома, уаҩны утәома, зегьы акоуп, иара ахала иааиуеит амелодиа. Уажәы-уашьҭан бааира сазыԥшын. Сгәы иҵуан, ишеицу еиԥш амшын. Сылаԥш уашәақәа ирыхьӡон. Сахьгылаз рҟынӡа сыԥхьаӡон. Гәырҩак ыҟан сымауа зысҳәоз, гәҭыхак ыҟан маӡа са сзыцәшәоз. Гәырҩак сыман уа сырԥшны сызмаз, еҵәак кыдын зыбжьы лашауаз. Гәыӷрак ыҟан уа сырԥшны сызмаз, еҵәак кыдын зыбжьы лашауаз. Уахаҟара ба бара смацхыҵ, уахаҟара сҟазшьа зысмахыҵ, уахаҟара бзиа бсымбаӡац, уахаҟара быԥсӡаны бҟамлац. иҟоу ҷкәынроуп. Ҳаныҷкәынцәаз нас ҳагәы акалашәа иҟан, ҳхы акалашәа иҟан, арҭ абзиабара иазкума, ани иазкума, уигьы еицызар ҟалап, ус аҳәашьа исзаҭом, аха усҟан ус акалашәа ҳхәыцуан, абзиабарагьы ҳхы иҭан, хымԥада. Ажәлар дара рхала иалырхуазар акәхап, дара иргәаԥхо, дара ирзааигәоу, убасшәа иҟалазар акәхап. Агәыԥ Абааҭа иаҳзааннажьит хәы змам аԥсуа шәақәа, аромантикеи ақәыԥшреи ирсимволны.